Halo, selamat datang di channel Agen Obat Denatur Indonesia. Di kesempatan video ini saya akan mereview atau memperkenalkan paketan produk dari Denatur Indonesia yang berkhasiat untuk pengobatan penyakit sifilis ataupun gonore. Nah, untuk obatnya ini ada 2 botol obat kapsul minum. Yang pertama ada Gangji Denatur, yang kedua ada Gosiah Denatur. Nah, alhamdulillah untuk produk Denatur ini sudah mendapatkan sertifikat higienis dari BPOM dan juga sudah terdaftar di merek terdaftar, sudah memiliki sertifikat halal MUI dan juga sertifikat ISO, sudah lulus uji laboratorium dan sudah sertifikat MURI dari Indonesia sendiri. Alhamdulillah produk Denatur ini sudah banyak diminati khususnya oleh pelanggan yang sudah berhasil alhamdulillah pengobatan sifilisnya. Nah, tidak lama-lama saya akan kenalkan dulu yang obat botol Gangji. Nah, untuk obat Gangji Denatur ini di botolnya sudah tertera ada POM TR sekian, diproduksi oleh CV Denatur Indonesia yang beralamat di Cilacap, Jawa Tengah. Nah, di sini juga ada khasiat dan kegunaan, yaitu membantu melancarkan buang air kecil. Nah, ini yang tertulis di botol hanya seperti ini, tapi untuk khasiat sesungguhnya ini dalam proses pengobatannya memang melancarkan buang air kecil. Dan disitulah tempatnya atau proses pengobatan penyembuhan sifilis. Jadi bakteri atau virus-virusnya itu dibuang melalui air kencing yang dilancarkan. Jadi jangan heran nanti ketika mengkonsumsi obat Denatur ini Anda sering mengalami buang air kecil begitu. Nah, di sini ada lagi yang Gosiah Denatur. Sudah terdaftar di POM TR. Ini udah ada di botolnya. Diproduksi oleh CV Denatur Indonesia. Alamatnya di Cilacap, Jawa Tengah. Untuk khasiat dan kegunaan yaitu membantu meredakan demam. Nah, jadi pada penderita penyakit sifilis ataupun gonore biasanya itu mengalami demam tinggi ataupun sakit-sakit, lemas, badannya tidak enak. Jadi dalam obat ini, obat Gosiah itu bisa juga membantu memelihara daya tahan tubuh. Jadi ini bisa mengobati di sekitar badan untuk memelihara daya tahan tubuh agar kuat melawan bakteri sifilis ataupun gonore tersebut sehingga tubuh kita tetap sehat. Nah, untuk obat herbal ini dijamin aman tanpa efek samping. Dan untuk aturan minumnya di botolnya ini sudah tertera, itu masing-masing diminum sehari 3 kali, itu 2 kapsul per botolnya. Jadi agar seimbang diminumnya 2-2. Jadi sekali minum itu 4 kapsul, diminum 1 jam sebelum makan. Ya, mungkin segitu dulu dari saya. Untuk harganya, untuk harganya satu paket ini dibanderol harga 295.000 belum ditambah ongkos kirim. Dan untuk ongkos kirim sendiri itu biasanya menyesuaikan dari alamat pembeli. Terima kasih telah berkunjung di channel ini. Untuk konsultasi dan pemesanan bisa hubungi kontak servis yang tertera di deskripsi.